Hai Mam, pagi ini aku bikin kue kering lagi nih Mam. Ini bisa sebagai isian toples, camilan, ataupun ide jualan. Nah Mam, ini aku bikin kue kering semprit Mam. Ini enak, garing renyah, dan ini patut dicoba. Oke Mam, langsung aja ke cara pembuatan. Di sini ada margarin, boleh juga menggunakan butter, atau boleh juga di mix margarin dan butter ya Mam. Selanjutnya, di sini ada susu kental manis. Untuk resep lengkapnya, sudah aku cantumkan dalam video ini dan juga di deskripsi box di bawah. Oh iya, Mam, di sini aku tidak menggunakan gula halus dan juga telur, ya Mam. Nah, Mam, ini aduk saja hingga tercampur rata, ya, tidak perlu terlalu lembut sekali. Jadi, menurut aku, resep kue semprit ini simple, ekonomis, dan cara pembuatannya juga mudah, ya Mam. Dan untuk waktu memanggangnya pun nanti tidak membutuhkan waktu yang lama. Bahan selanjutnya di sini aku beri pasta pandan. Pasta pandan sesuaikan dengan selera aja. Kalau nggak ada pasta pandan, boleh gunakan pewarna makanan warna hijau ya, Mam. Selanjutnya aduk hingga tercampur rata. Dan ini masukkan secara bertahap tepung tapioka. Di sini aku gunakan 250 gram tepung tapioka atau tepung kanji. Boleh juga menggunakan tepung maizena. Aduk hingga tercampur rata, lakukan secara bertahap hingga adonan tepung habis ya, Mam. Di sini aku hanya menggunakan spatula, boleh juga dengan bantuan mixer dengan kecepatan yang paling rendah aja ya, Mam. Supaya tepung tidak menyebar kemana-mana atau tidak berterbangan. Nah, ini sudah seperti ini. Sekarang akan aku masukkan ke dalam plastik segitiga. Nah, ini hasilnya sudah aku masukkan ke dalam plastik segitiga. Sekarang akan aku cetak ya, Mam. Nah, di sini aku tidak menggunakan olesan loyang. Di sini aku hanya menggunakan kertas roti aja sebagai alasnya. Dan ini aku cetak seperti ini. Untuk cetaknya sesuaikan dengan selera aja. Selanjutnya di bagian atasnya akan aku beri topping almond. Untuk topping kue semprit bebas aja ya mam bisa menggunakan kismis, sukade atau juga bisa menggunakan selai nanas mam. Nah ini sudah siap di oven. Selanjutnya panggang dengan suhu 150 derajat celcius selama 40 menit dengan api atas bawah. Nah mam ini sudah jadi ya ini kue semprit kita hari ini. Ini cantik banget ini cocok sebagai isian toples ataupun ide jualan. Oke, Mam, sekian video hari ini dari Wanda Ismail. Semoga bermanfaat. Dadah.